Agus nuair a bha sibh ag èirigh suas, gu dè seòrsa de na geamhraidhean a bhiodh ann? Robh na geamhraidhean na bu mhiosa an uair sin na bha an-diugh? Ò, bha iad nas miosa. Bha iad nas miosa. Tha cuimhne agamsa glè mhath air sneachda cho domhainn 's gu bheil an taigh seo a' seòladh. Bha sin dona. Tha cuimhne agamsa cuideachd, bha triùir lìon anns an teaghlach an toiseach. Mi fhèin, Seòras agus Dòmhnall agus Iain, mi fhèin. Cuimhne agam far a bheil rud, wire an telegraph. Tha fhios agam dè bh' anns an telegraph. Well, cha robh sgeul air an wires air sìon eile, ach am post, is iad seo. Agus bha sinne a' cosnadh dìreach a-muigh on a' shed. A' dol seachad air a' wire sin gu sgeul air. Sneachda. Sin gu cinnteach, tha mise ga innse. Chan eil breug ann. Ò, chan eil. Agus dìreach far a bheil daoine seachad air an eaglais, is e seo. Nuair a thig sibh an eaglais, bha taigh, far a bheil taigh ann, is a' phàirc, 's e, ceann le glebe house a bh' ann, am manse no rud. Manse. Is e sin, is far a bheil an taigh. Ruigeadh iad leis na slèichean sa gheamhradh, mus ruigeadh tu far a bheil an lèig, ruigeadh iad far a' choillidh, agus bha iad a' tighinn a-mach agus faigheadh iad seachad air an eaglais an ùine pìos. Bha deoch a-steach is far an sgeul air rathad no rud eile, agus an sgeul a' sìon, ach sneachda, agus dèidh na lèig, dèidh na lèig.